السلام عليكم. Donc, travail et puissance. Donc, un petit résumé de travail et puissance. Essentiel, travail et puissance. Donc, travail et puissance. Travail d'une force constante dans le cas de translation W de F égale à F scalaire AB, de A vers B. Le travail de F égale à F à AB fois cos alpha, avec alpha est l'angle qui existe entre F et AB. Et donc, lorsque on a une translation soit curviligne ou يعني rectiligne, soit مستقيمية ولا منحنية, le travail de F est égal à يعني le module de F fois le module de AB fois le cos de l'angle qui existe entre F et AB. Dans ce cas, l'angle est alpha. Le travail de F, c'est F scalaire AB, F fois AB fois cos alpha. Le travail est en joule, la force en newton, le déplacement AB en mètres. Le travail d'une force de moment constante dans le cas de rotation. لاحظ اختلاف ما بين rotation ou translation. Le travail de F égale le moment de F multiplié par delta θ. C'est quoi delta θ? C'est θ final moins θ initial en rad. تغير الزاوية هو تاع الزاوية النهائية ناقص الزاوية البدئية ولكن تكون بال radian. Le moment de F, c'est plus ou moins F fois D, avec le moment de F et le moment de F égale à plus ou moins F fois D. C'est quoi D? Est la distance entre la force et l'axe de rotation. Par exemple, في هذا ال schéma اللي على اليمين عندنا deux schémas كنا هنا في ال schéma اللي على اليمين تاعنا la force F, voilà, elle est comme ça. L'axe de rotation, c'est delta هو اللي درت عليه ديك petite واحد الدائرة تما صغيرة. La distance entre l'axe delta et la force, c'est la projection de delta, c'est sur F petit d. هاد la force F ديال ال schéma اللي في اليمين, elle tente de tourner le corps dans le sens positif. Donc لا جرينا بحال F غيدور لينا الجسم في المنحى الموجب بحال هاد الشكل اللي كندير انا بال souris. Donc le moment est positif, فغنحيدو هاد le moins غيبقى زائد F d. ها هي كتبناه le moment de F plus F fois d. باش غتصبح هاد العلاقة plus F fois d fois delta thêta. Donc dans يعني deuxième schéma قلبنا F خلينا le sens positif هو le sens de mouvement du corps. هاد F كتعيق الحركة كتقاوم résiste يعني la rotation. Donc elle tente de tourner le corps dans le sens opposé de sens de rotation. Donc le moment est négatif, غيصبح لينا moins F fois D. Le moment de F égale à moins F fois D. نحيدو plus ونخليو غير moins. Donc إذا كانت القوة F كتحاول تدور الجسم في المنحى الموجب اللي هو منحى الدوران غيكون زائد F fois D، وإذا كانت تدور في المنحى المعاكس غتكون moins F fois D. Donc travail des poids P. شنو هو le travail de poids P? Donc le travail de poids P de A vers B égale à MGZA moins ZB. Il ne dépend que de la cote de ZA de la position finale et la cote de la position initiale. تتعلق غير بالأنسوب ZA و ZB ديال النقط البدية والنقط النهائية كيساوي MG Z الأولى ناقص Z الثانية à condition que l'axe OZ soit dirigé vers le haut. محور OZ يكون عندنا نحو الأعلى اللي هو محور الارتفاع طالع نيشان نحو الأعلى. دابا نشوفها في واحد l'exemple هنا. Si l'axe OZ est dirigé vers le bas خصنا نديرو هنا un moins باش يصبح لينا الشغل تاع P, le travail de P de A vers B égale à moins MG ZA moins ZB غيبقى بحالها فقط غنسبقو هنا قدام M moins ولكن في ديك الحالة ديال OZ vers le bas. هنا قلنا le travail de P ne dépend pas du chemin suivi كنسميوها force conservative et نعم. Le travail de P, نقدروا نديروا l'expression d'une autre façon. Le travail de P égale à MGH lorsque le corps se déplace du haut vers le bas. إلا كان الجسم بغى ينزل نقطة A عالية على النقطة B يعني غينزل، نقدروا نديرو mgh avec h هي l'altitude entre A et B، فرق الارتفاع ما بين A و B. Le travail de P من A vers B égale à moins mgh lorsque le corps se déplace du bas vers le haut. إلا كان كينتقل من التحت للفوق راه le travail est résistant, donc moins mgh. وإلا كان كينزل le travail est moteur، يعني كيعاون الجسم، donc mgh positif. بقات لينا un autre cas, le travail de P est nul. Les deux points A et B se trouvent dans le même horizontal. إلا كانت تتواجد على نفس الأفقي A و B، ما كاينش ارتفاع بيناتهم، H égale à 0, le travail de P égale à 0. Donc إلا كانت نقطة البداية والنقطة النهائية يتواجدوا على نفس الأفقي، راه ما عندناش فرق ارتفاع، le travail de P égale à 0. Donc ها واحد l'exemple عندنا هنا، نقدروا نخدموا بهاد le cas هادي. ها هو رسمت واحد l'axe Z، الجسم ينتقل من A ل B، ما رسمتوش، نعتبروه هنا شي جسم يمشي لنا من A ل B، يعني من التحت للفوق، ف ZB هي الكبيرة و ZA هي الصغيرة. Donc ZA moins ZB est négatif في هذه الحالة، وغيولي لنا هو فرق الارتفاع الآخر. اللي حاولنا نرسموه هنايا par exemple، إلا شدينا عندنا بحال الشكل اللي عندنا واحد le corps هنا، هو le corps غينتقل من واحد النقطة A إلى واحد النقطة B. عندنا يمشي لينا من واحد A jusqu'à واحد B هنايا. Donc غناخد هنا l'axe Z الفوق، هاد le point هادي هي Z de B، الاسقاط ديال B على المحور Z، وهاد le point هادي راه عوجتها شويه، بلاتي نديرو هكذا احسن، فغيعطينا هاد l'axe هذا هو ZA. ناخدو l'origine ديال l'axe هو هذا. شنو هو ZA؟ ZA هي هاد la distance entre O et le فين كعندنا la projection Z. وشنا هي Z الاخرى؟ ZB هي من O حتى لهنا. Donc عندنا ZA هي اللي كبيره صغيره و ZB صغيره. Donc الا شدينا ZB moins ZA، هاد la distance هادي نقصنا منها هاد la distance، غتبقى هاد la distance اللي نقدو نسميوها مثلا H. Donc غنمشي نقلب انا على H هنا، ها هو غنرسم H هنا، مثلث قائم الزاويه غيجيني هنا. هاد الزاويه هي هاد الزاويه، هادو متوازيان وقاطع لهما. هنا عندي الفا، هنا كذلك عندي alpha. Donc هاد H هذا اللي سميتو انا هنا H، هاد الارتفاع هذا راه هو هاد الارتفاع. Donc الا شديت H وقسمتو على AB المقابل على الوتر، l'opposé sur l'hypoténuse، H sur AB في المثلث القائم الزاوية، إلا شدينا المقابل وقسمنا على الوتر فغيعطيني sinus ديال l'angle alpha. شوية بشوية هنا. Donc H شنو غيساوي؟ هو AB AB مضروب في sinus alpha. شوية الكتابة بالسوري واعرة. Donc أنا وجدت H هي AB sinus alpha، وهاد H شنو هي؟ C'est rien d'autre que ZB الكبيرة، Z الكبيرة من يكون المحور غادي ZB moins ZA. وحنا عندنا يعني le travail ديال P كيساوي، قلنا الا كان الجسم طالع C'était non, Z غادي للفوق، ها هو Z غادي للفوق، c'était mg multiplié par Z ديال أول نقطة هي A moins Z ديال ثاني نقطة اللي هي B. هادي مشينا من A vers B. فإلا كان ZB moins ZA هو H، فإن ZA moins ZB هو moins H. Donc هذا غادي يساوي لنا ZB ZA moins ZB. عفوا انا راه كتاب شويه باش تكتب بيدك شويه صعيبه. Égal à moins H. اش غيصبح ليا هنا؟ هاد ZA moins ZB هي ناقص H مضروبه في mg، ها g خليتها، وناقص H هي ناقص وهي H. ودابا H راني حسبتها هنا هي AB sinus alpha، اذا ناقص mg fois AB sinus ديال alpha. Donc هنا نزيدو شويه بهذا sinus ديال alpha. Donc احنا وجدنا. دابا نعاودو، احنا عندنا الشغل تاع P الا كان الجسم طالع هو الا كان Z غادي للفوق هو mg ZA moins ZB. هنا غادي نرسم ZB ها هي، ZA ها هي، l'axe عنده واحد l'origine تحت. شنو هو Z؟ Z هي من l'origine تاع البلاصه فين محطوطه عندنا Z، c'était ZA. عاوتاني ZB شنو هي؟ من O حتى لهاد البلاصه هادي، هي رسمتها بهاد الخط هذا. Donc الا بغيت انا ZB وحيدت منا ZA غيبقى هاد la différence اللي هنا اللي سميتو H، مفهوم هذا؟ Donc ZB moins ZA هي H، هي ZB moins ZA هي H. جبت هاد H اللي هنا جبتو لهنا تكون عندي مثلث قائم الزاويه، فهاد H كيشوف alpha، donc تنسميو المقابل ou bien l'opposé، و AB مقابل مع القائمه كنسميوه الوتر ou bien l'hypoténuse. Donc H sur AB هو sinus alpha، ها هي. Donc الا بغينا H AB اللي لتحت طلع الفوق غتجينا H هي AB multiplié par sinus alpha، ولكن انا ما مكتوباش عندي هنايا H، عندي ZA moins ZB، بينما H هي ZB moins ZA. Donc الا درت هنا ناقص moins H غتكون moins ZB plus ZA، اذا ZA moins ZB هي moins H. Donc غنحيدو هاد ZA moins ZB اللي هنا وغادي نبدلوها بناقص H، هي mg وها H وها الناقص، وهاد H غنبدلها ب AB sinus alpha. Donc c'est الا شلناه هنايا راه غنكون درتها هنا. Donc هيا الشغل تاع P le travail de P من A حتى ل B طالع غنديرو ليه moins mg H، نطبقو هاد العلاقه مباشره، مبغيتش نسمع نستعمل هادي، شفتيها علاش؟ حيت الجسم طالع، lorsque le corps se déplace du bas vers le haut كنديرو ناقص mg H، moins mg H، هاهي طالع الجسم من A نحو B، donc غنديرو moins mg H. و H شناهي؟ كنجيبو A تحت من B، تنجيبو واحد الخط افقي ligne يعني اللي هو horizontal تحت من B، وكنديرو la projection ديال B على داك الخط. Donc هذاك هو فرق الارتفاع ما بين A و B. كيتكون عندنا un triangle droit. Donc هاد H هذا مقابل alpha، l'opposé de alpha، و AB هو الوتر. Donc الا جدينا H على AB غيعطينا sinus alpha كما شفنا قبيله، ونستنتجو H هي AB sinus alpha، من هنا H AB طلع AB sinus alpha. Donc le travail de P هاد ناقص خلينا m خلينا g خلينا و H بدلتها B sinus alpha. Donc soit خدمتي بهاد العلاقه كتحصل على نفس النتيجه وكتعوض ZA moins ZB moins H وكتخرج لك بحال بحال، soit خدمتي بهادي بحال بحال. الا كان le corps غادي ينزل ديك الساعه غادي تكون A الفوق و B لتحت، فغيكون عندنا ZB ZA moins ZB موجب اللي هو H، وغتبقى غير هنا عوض moins غادي تكون plus، وإلا كان كيتحرك على سطح افقي غيكون zéro. Donc هذا بالنسبه لينا هو نعاودوها ب la méthode ديال Z. Donc H égale ZB moins ZA كما شفنا. Donc ZA moins ZB، إلا قلبنا الإشارة، هنا دخلنا ناقص وهنا ناقص وناقص، غتعطينا هاد الحالة. Donc غادي تصبح لينا moins mgh. ونرجعو غير le cas ونعوضو h par B sinus alpha بحال خدمنا mgh. انا كنفضل نخدم ب mgh الا كان الجسم نازل، moins mgh الا كان طالع، zéro الا كان غادي على سطح افقي، ou bien A و B كيتواجدوا على نفس الافقي. La puissance moyenne entre deux instants T1 و T2. شنو هي la puissance moyenne؟ La puissance moyenne d'une force F هي le travail entre donc les deux instants divisé نتاع la force divisé par delta T. هذه la puissance moyenne ديال une force F هي le travail ديال la force divisé par delta T entre les deux instants. Le travail en joule J, delta T en seconde et la puissance en watt. ما كتبتش هنا les unités. Donc باش نعرفوهم. La puissance instantanée d'une force F dans le cas de translation est PF est égal à F fois V. نقدروا نديروها بحال هكذا. Donc la puissance نهبطو عادي باش تجينا مزيانه. Voilà. Donc la puissance d'une force dans le cas de translation، نحفظها في حالة ال translation إزاحة، P de F هي F scalaire V. إذا هنا نقدو نعوضوها F fois V fois ال cos de FV، نستعملوها. ممكن نرجعو لل pen باش نبينو هاد الفكرة هادي، نحيدو هادشي اللي درنا قبيلة. Donc la puissance d'une force F عندنا P d'une force F dans le cas de translation. شنو كتساوي هاد الرسام؟ شنو كتساوي؟ هي F vecteur force F، le vecteur force F scalaire vecteur يعني vitesse de G بطبيعة الحال، centre de gravité ou bien vitesse de point d'application، هي F multiplié par V fois le cos de l'angle F fois vecteur V. Par exemple عندنا واحد السطح هذا غادي يتحرك عليه جسم، هو عندي une force هي F qui fait un يعني هذه la force F كدير لنا واحد l'angle alpha avec le يعني السطح الافقي في هذه الحاله. Donc من غادي تبغي تمثل la vitesse V، من غادي تبغي تمثلها la vitesse ديما كتبدا من مركز الثقل وكتمشي مع الحركه الجسم. هذه هي la vitesse هذه. دابا l'angle qui existe entre V vecteur V et vecteur vitesse vecteur force F. Donc هذه vecteur هذا F، هذا اللي بالاحمر F، وهذا vecteur V. L'angle qui existe هي alpha. Donc هي F fois V fois cos alpha في هذا المثال هذا. Donc هي هذه الا بغينا la force la puissance dans le cas d'une force, la puissance instantanée dans le cas de translation في حالة الإزاحة. Donc هي F fois V اللي تقدر تعوضها ب F fois V fois cos de l'angle qui existe entre F و V. La puissance instantanée d'une force F dans le cas de rotation. في le cas de rotation, la puissance هي le moment de F multiplié par oméga. ما تغلطهاش مع le travail. Le travail هي le moment multiplié par delta theta، هنا le moment multiplié par oméga. Donc هذا بالنسبة لنا اللي عندنا. La puissance en watt, le moment newton في المتر, le travail en joule, المدة delta t en seconde. إذا remarque pour un mouvement uniforme، إلا كانت عندنا الحركة منتظمة. Soit rectiligne ou bien la somme vectorielle des forces appliquées au solide est nulle. مجموع القوى كيكون vecteur nul. Donc la ligne polygonale est fermée. داك الخط المضلعي اللي كنا كنديرو في ال cinquième مسدود. نقدروا نخدموا بالخط المضلعي ونقدروا نخدموا la somme vectorielle égale à 0. La somme du moment de toutes les forces est nulle. مجموع العزوم بالنسبة dans le cas de rotation، عاوتاني مجموع العزوم d'une force FI est égal à 0. العزم الأول زائد العزم الثاني زائد العزم الثالث est égal à 0. هذه دايما في le cas de mouvement de uniforme. هنا mouvement uniforme quelconque, la somme des forces est égale à 0. وهنا إلا كانت عندنا حركة دورانية، la somme du moment est égale à 0. ممكن تبقى حتى translation، لكن هنا خصنا نعتبروا un axe de rotation في شي قنت، وهذه صعيبه شويه. هنا mouvement de rotation، هذه la somme du moment est égale à 0. هنا mouvement de translation, la somme des forces est égale à 0. La somme des travaux de toutes les forces est nulle. Donc هادشي كامل نقدروا نخدموا به les exercices، ولكن خص يكون عندنا mouvement uniforme. شنو هي mouvement uniforme؟ الا كانت عندنا translation, la vitesse constante. La vitesse du corps est constante. V de G égale à une constante et trajectoire rectiligne. Donc le mouvement est uniforme, يعني rectiligne uniforme. Lorsque oméga égale à une constante, trajectoire est circulaire, ou bien on dit mouvement de rotation uniforme, ou bien mouvement circulaire uniforme. ديك الساعة غادي نديرو المجموع le moment égal à 0 ou bien la somme des travaux égale à 0. Donc عندنا l'exercice 5 page 35. نحاولوا نشوفوا هذا l'exercice ها هو باش petite application عليه. Donc on soulève un corps solide S de masse M égale à 2 kg à vitesse constante. عندنا vitesse هنا constante ديالها vitesse constante. باش نعرفوها constante، اما تيكتب لينا constante ولا كيعطينا رقم. Donc V égale à 2 mètres par seconde راه كافيه بلا ما يقول لنا vitesse constante. À l'aide du dispositif ci-contre et qui est constitué de poulies à deux gorges de rayon R égale à 10 cm, R égale à 4 cm, F1, F2, deux fils enroulés chacun sur une gorge, les frottements étant négligeables. Donc on soulève un corps solide S de masse M égale à 2 kg à vitesse constante V égale à 2 mètres par seconde à l'aide du dispositif ci-contre et qui est constitué de poulies à deux gorges de rayon R égale à 10 cm, R égale à 4 cm, F1, F2, deux fils enroulés chacun sur une gorge, les frottements étant négligeables, calculer l'intensité de la force F appliquée sur le fil F1. السؤال الأول كيقول لنا قلب على هاد la force هادي شحال كتساوي. C'était هاد la force هاد F اللي مطبقة F1 شحال كتساوي. لكن هو شنو عطاني؟ عطاني بأن la masse ديال le corps égale à 2 kilogrammes. Donc ما عطاني la masse، عطيني le poids ديال هاد le corps. هو راه سماه هنا S، خصو يسميه C حيت في الشكل سماه C شتي. المهم حنا دابا بالنسبه لنا le corps soit قال S ولا C راه بحال بحال. Donc كتله هذا الجسم هذا عطاها لينا. Donc P égale à mg عندنا. Donc غنستنتجو منها هاد القوه ديال هاد الخيط هذا وهاد القوه ديال الخيط غنستنتجو منها هادي، وتما غنستنتجو F. Donc la première chose هي غادي نقراو ندرسو القوى المطبقه على C, les forces appliquées sur le corps C. Donc نحاولو نكملو هنا. ها هو رسمت انا الشكل. Donc on va يعني باش نحسبوا هاد F غنقراو ندرسو هاد الجسم C. Donc les forces appliquées على C شناهي؟ كاين P سميتها P de C, le poids du corps C، et وهنا كاينه واحد la force appliquée par F2 سميها اللي عجبك، سميتها انا T2 باش ما تغالطش لينا مع F. T2 يعني la force appliquée par F2 sur C. ما تيهمناش الرموز هنا، سميها P وهادي باش ما يتغلطوش لك مع les autres forces، كنبقاو نعطيهم des indices بحال C 2 1 3 prime et cetera. Donc le corps étudié est le corps C. Donc les forces appliquées sur C, كاين son poids, PC le poids, et T2 la force appliquée par le fil F2, هاد الخيط F الثاني سماه الخيط F2 على الجسم C. Donc puisque le corps se déplace avec une vitesse constante, donc un mouvement uniforme, donc on peut écrire la somme des deux forces est égale à 0. Voilà. Le mouvement de C est uniforme, علاش؟ حيت la vitesse constante, donc P de C plus T2 égale à vecteur nul. Donc P de C égale à moins T2 بال vecteur، ولا حيدنا ال vecteur غيكون عندهم même intensité. انا direct حيدت les vecteurs، دوزت هذه في الحقيقه درت PC égale à moins T2 vectoriellement، وعاد نستنتجو الا حيدنا les vecteurs كيبقى عندهم même module. باش يكونوا جوج القوى المجموع نتاعهم صفر خص يكون عندهم نفس المنحى، نفس الشده، l'intensité, même intensité et de sens opposé، منحيان متعاكسان، نفس خط التأثير، même direction. Donc P de C هي la masse multipliée par G. Donc وليت عارف هاد la force T2 اللي هي PC، donc كنحتفظ عليها، ممكن نحسبها، ممكن نخليه كدا. Donc هاد le fil هذا de masse négligeable، الكتله ديالو مهمله، donc هاد la force اللي تيطبق على هاد البكره الصغيره، شي راه بكره وحده ولكن نعتبروا هاد القرص الصغير فين لاصقات الجسم، القوه اللي كيطبقها هنا راه هي هاد القوه في l'intensité، ولكن donc le sens est opposé هنايا عندهم. Donc le corps étudié, la poulie P. غنمشي ندرس عاوتاني الجسم P اللي هي هاد البكره كلها اللي فيها R 1 و R 2 بجوجهم. شنو هما les forces appliquées على هاد البكره؟ Les forces appliquées sur P، عندنا F2، سميتها F2 باش تبقى تابعة للخيط F2، la force F2, grand F2, appliquée par le fil F2 et le poids ديال la poulie P، سميتها P، et R, l'action de delta، تأثير المحور دلتا، وعاد عندنا، عفوا، وعاد la force F، هاد la force F appliquée par F1. Donc هاد le corps هذا est soumis à quatre forces. Il y a F2, la force appliquée par F petit f2 et son poids P, et R, l'action de delta، تأثير المحور، و la force appliquée F اللي سماها F appliquée par petit f1، الخيط F1. Donc P, le poids, F2, la force appliquée par le fil F2، القوة المطبقة من طرف الخيط F2، و F, la force appliquée par le fil F1، الخيط المطبق، القوة المطبقة من طرف الخيط F1 نتاع المجرب اللي كيجرها، et R, la force appliquée par l'axe de rotation delta. عندنا quatre forces، وهاد le corps, il fait un mouvement de rotation. Donc هاد الجسم هذا كيدير حركة، تيدور حول المحور، وبما ان الجسم il se déplace avec une vitesse constante، كيتحرك constante، donc حنا عارفين بان V كتساوي R oméga، و R ثابته، هاد R صغيره. Donc الا شفنا حنا شنو هي العلاقه entre V et oméga, donc la vitesse ديال هاد le corps هذا، هاد V, non, بلا sans vecteur، عفوا، la vitesse ديال C égale la vitesse ديال هاد les points ديال le fil F2. جميع نقط الخيط عندها نفس السرعه ديال le point C. كذلك هاد النقطه هادي اللي هنا تتنتمي للبكره الصغيره عندها نفس السرعه V، و V ديال هاد le point هادي هي R fois oméga، حيت هاد الجسم لاصق في البكره اللي شعاع ديالها R، شتيه. Donc غنديرو V ديال هاد الجسم هذا هي R fois oméga، R ديال البكره اللي لاصق فيها fois oméga. Puisque R ما كتغيرش و V ما كتغيرش، donc oméga ما تتغيرش، oméga constante. Donc هاد la poulie fait un mouvement de rotation uniforme، وحنا قلنا الا كانت عندنا mouvement de rotation uniforme يمكن ندير la somme des travaux égale à zéro، كما نقدر ندير la somme des moments égale à zéro باش نلقى علاقه ما بين هاد la force هادي اللي هنا و les autres forces اللي عندي. الا رجعنا للشكل ديالنا هنا، باش نلقى العلاقه ما بين هاد F وهاد F2 غندير la somme des moments égale à zéro. علاش؟ حيت la poulie fait un mouvement de rotation uniforme. Donc حنا درنا les forces هنا، le mouvement de la poulie uniforme, donc la somme du moment est égale à 0. هاد la somme خصها تحيد هادي حيت قلنا ça y est فين وصلنا. Donc هاد la somme هادي donc نسينا هاد la somme هادا خصها تحيد هادي. La somme des forces est égale à 0, donc هادي خصها تهبط عفوا. Voilà, غنعوضها. Voilà, donc قلنا donc هاد la somme هذا des forces هي le moment ديال P زائد le moment de F2 زائد le moment de F زائد le moment de R égal à 0. كنديرو le moment ديال هاد القوة زائد le moment ديال هاد القوة زائد le moment ديال هاد القوة plus le moment de R est égal à 0. حنا كنعرفو بان le moment est égal à plus ou moins F d، هادشي اللي قريناه في الدرس قبيله. وإلا كانت d égal à 0 ça veut dire les forces coupent، يعني l'axe delta le moment est nul. إلا رجعنا للشكل ديالنا اللي عندنا هنا، رجعنا بزاف. Voilà، هنا مشينا les forces اللي درناهم، شكون هما اللي كيتقاطعوا مع المحور، اللي كيمروا من المحور؟ P كتمر من المحور و R كتمر من المحور. Donc P et R coupent delta, la distance est égale à 0, donc le moment égal à 0. Le moment de P et le moment de R égal à 0. كيبقاو عندي deux forces اللي عندهم le moment هو F2 كيبعد ب R صغيرة، donc la distance c'était R صغيرة هنا، و F la distance c'était R صغيرة هنايا، R كبيرة. Donc حتى إلا رجعنا هنا لل plan بشحال كتبعد هاد القوة هادي، هاد القوة F2 إلا كملنا خط التأثير ديالها كتبعد بهاد la distance اللي هي le rayon ديال ال poulie الكبيرة اللي سميناها هاد R هادي، شتيها c'était هاد R هادي. Donc هنا نقدرو نكتبو R كبيرة، وهادي بشحال كتبعد هادي ب r صغيرة. Donc شنو غيكون le moment ديال هاد F؟ وبما ان الحركة عندنا حنا كدور في هاد المنحى، باش عرفناها كدور في هاد المنحى لان الجسم طالع، وقال لنا on soulève هي غادي نهزو الجسم ديالنا، بمعنى غادي يبقى يرتفع، وبالتالي المنحى الموجب عندنا هو هذا اللي هنا. Donc هاد la force هاد F تتحاول تدور لينا الجسم في المنحى الموجب، الا جرينا بحالها غيدور بحال هكذا باش يطلع هاد الجسم هذا. Donc le moment ديال هاد F positif، نقدروا نكتبو le moment عفوا le moment de F، نقدروا نكتبو le moment M par rapport à delta ديال la force F. كيفاش غادي تكون هاد le moment؟ Est égal plus موجب F fois la distance. La distance c'est le rayon R كبيرة. واش غيكون عندنا le moment ديال l'autre force اللي هي F2، ها هي فين رسمناها F2 هي هاد القوة هادي بقينا، إذا غيساوي ناقص F2 multiplié par R صغيرة. علاش درنا ناقص؟ حيت هاد F2 اللي هنايا كتطور في l'autre sens، وبالتالي كتعاكس الحركة، كتنقص من السرعة ديال الحركة، le moment ديالها est négatif، هي اللي درنا هنايا. Donc حنا غادي نحاولو دابا نشوفو هادشي اللي عندنا. Donc هيا P هنا P et R coupent delta, donc le moment de P égale à 0 et le moment de R égale à 0. كيبقى عندنا le moment de F2 كما شاهدنا هو يعني négatif كيدور في l'autre sens moins F2 fois R, et le moment de F كيدور في le sens يعني du mouvement هي F fois R، حيت هاد F هي اللي تتسبب الحركة تاع الدوران، بينما هادي كتعيق الحركة. لو ما كانش هاد F غادي يدور هاد F بسرعة أكبر. Donc بحال هكذا. Donc الا بغينا هاد petit f دابا غتجينا F fois R est égal à F deux fois petit r. غنديو هادي لهنا غتولي F deux fois petit r، F fois grand R كتساوي F deux fois petit r. ثم غنستنتجو F هي F deux fois R على R. وقبيله قلنا بأن الخيط غير قابل للتمدد، donc هاد القوة F2، هاد القوة F2 ما هي إلا هاد القوة هادي اللي هنا، هادي اللي كنا سميناها T واقيلا T2، هادي T2 وهادي عندنا F2. هاد القوات كيتساواو دائما، اللي في الخيط ما بيناتهم حتى حاجة، فالشدة ديالهم بحال بحال، l'intensité هي la même mais le sens est opposé، عندهم même intensité mais de sens opposé. Donc F2 égale à T2، و T2 راه وجدناها هي le poids ديال le corps C، لأن le mouvement est uniforme، قلنا T2 هي P2. هاد F2 كتساوي T2 toujours كاينة، سواء كانت عندنا mouvement uniforme ou bien mouvement variable، بينما T2 تتساوي P نتاع PC ما خداماش دايما إلا لا كانت mouvement uniforme. Donc هنا نكتبها هنا. Donc le fil est de masse négligeable، donc F2 égale à T2 اللي وجدناها كتساوي PC اللي هي M في G. Donc غادي نعوضو غادي تصبح لينا F كتساوي M في G fois R على petit r. نعوضو F2 حيت كانت عندنا F هنا F2 fois petit r على grand R، وغنحسبو F est égal à 8 newtons. Donc احنا حسبنا F هي اللي كانت عندنا شي شويه طويله. Donc نحاولو نرجعو la deuxième question. بالنسبه la deuxième question هي خرجت لينا نفس النتيجه اللي مقترحه علينا الكتاب. Calculer le travail et la puissance des deux forces F et P. P c'est quoi P؟ Le poids de S. دابا هاد le poids هادي اللي عندنا هنا، هاد la force اللي غادي نحاولو نرسموها هنايا، هاد la force تاع هاد P اللي هنايا، ومع هاد la force F اللي عندنا هنا، غادي نحاولو نوجدو ليهم le travail et يعني la puissance. حنا غادي نشوفو القاعده اللي كانت تكون عندنا translation غنطبقو فيها القاعده ديال translation، ولا عندنا rotation le corps fait un mouvement de rotation غادي نطبقو يعني les relations de rotation. هاد le corps C هذا اللي عندي هنا شتيه شنو كيدير؟ mouvement de translation. Donc غنطبقو عليه العلاقه ديال translation. هاد le corps اللي مطبق عليه هاد F كيدير mouvement de rotation. Donc ملي نبغي نحسب le travail de F ou bien le moment de ou bien la puissance de F غنطبق العلاقات ديال rotation. هادشي اللي غادي نحاولو نديرو هنا. Donc عندنا travail de P اللي سميناه قبيله PC le poids de C. Donc mouvement de translation الجسم طالع ولا هابط؟ طالع. Donc غنديرو MGH ناقص MGH عفوا، سميت انا un point A وسميت un point B. Donc le corps égal à moins MGH. الا رجعت للشكل اللي عندي هنايا خربقتو شي شويه، نحاولو ناخدو عاوتاني. ونحاولو نرسمو un autre point. Voilà ها هو قلنا هاد le poids ها هي. الا بغينا نفهمو هاد P ها هي، انا نرسمها بلا ما نكتب شناهي، ولا نكتب وحدها P باختصار شويه واعره باش ترسم P. هاد le poids هادي le corps fait un mouvement de translation من واحد la position غنسمي هاد la position هي A، وغادي يطلع لينا لواحد la position غنسميها B. Donc غادي يتحرك بواحد المسافه اللي هي H. بما انه طلع الفوق donc le travail de P est négatif. Donc le travail de P غادي نكتب le travail ديال هاد le poids شنو كيساوي؟ C'était moins MGH. يمكن شي تلميذ يرسم Z ويدير لينا Z غادي للفوق مثلا، ويدير لنا MG ZA moins ZB. Le travail راه طالع خصو يكون négatif، donc غادي ندير هنا moins MGH. وشنا هي هاد H؟ من كيدير هاد الجسم دوره كامله، وحيت قال لنا calculer le travail lorsque le يعني la poulie fait. Un tour complet، من غيدير هذا دوره كامله. ما معناه ان لا شديتي شي نقطه هنا، هذا الخيط غادي يدور على البكره ويرجع هنا، يعني ان هذا H راه هي يعني المحيط ديال الدائره الصغيره، périmètre ديال الدائره الصغيره هي هذه باش ترتفع الجسم H، حيت هذا الخيط فين غادي يمشي ليه يطلع به الجسم؟ راه عاد تلوى على البكره الصغيره ومن دار الدوره كامله، يعني هاد H ما هو الا محيط الدائره اللي هو نقدو نسميو S l'abscisse curviligne، وفاش تدور الدائره كامله هي جوج pi fois le rayon ديال هاد البكره الصغيره. Donc le travail de P شنو غيولي عندنا؟ هي غندير c'est P هي ناقص mg، وغادي نبدلو H بجوج pi fois r، وعندنا كلشي، عندنا m، عندنا g، عندنا deux pi، عندنا r. Donc هي اللي غادي ندير هنايا هي. Donc, lorsque la poulie fait un tour complet, le corset se déplace d'une distance من AB اللي هي H، اللي هي ما هي إلا محيط الدائرة périphérique ديال يعني de cercle de rayon petit r. علاش درنا le rayon petit r؟ لأن le corset لاصق في البكرة اللي عندها الدائرة اللي عندها R صغيرة. Donc غنعوضها هنا. Donc غيولنا le travail égal à moins mg deux pi fois R صغيرة. Donc حنا في ال maths مولفين نديرو هاد الارقام هما الاولين، ما تيهمش واخا وقفتي هنا. Donc غنبدل la position ديال جوج pi قدام هي جوج pi mg r، وغندير application numérique. جوج pi m هي 2 كيلوغرام، g هي 10، r هي 4 سنتيمتر، حولتها ب 10 moins 2 خرجت لي ناقص 5.26 joules. Donc c'était le travail de P. الا رجعت للشكل ديالي هنا، شتي هاد le travail ديال le P راه هو مقابل le travail ديال هاد القوه اللي سميناها قبيله، شنو هي؟ F لا T2، سميناها T2. Donc دابا نقدر نقول ليه شتي le travail de P ما هو الا مقابل le travail de T2، وهاد le travail de T2 عاوتاني هو مقابل هاد le travail اللي هنا ديال هادي، وهاد le travail de T2 راه هو le travail de F. Donc le travail de F راه هو ناقص هاد le travail de P، ولكن à condition يكون عندنا les frottements ما كاينينش، sinon غادي يضيع لينا un travail هنايا، نضيع لينا واحد الطاقه هنايا. Donc لذا انا كنفضل نصايب هنايا بوحدو F، ما ندخلش مع هذا باش ماشي الا كانوا les frottements ويولي عندي غلط. Donc la puissance de P، عندنا mouvement de translation، قرينا بان la puissance في الحاله ديال mouvement de translation هي la force multipliée par le vecteur vitesse. Donc عاوتاني نقدروا نكتبوا la puissance ديال P c'est quoi؟ C'était vecteur P multiplié par V اللي هي le module de P مضروبة في le module de V. نمسح واحد ال partie هنا، هادي راه P مضروب في V في cosinus ديال l'angle qui existe entre quoi؟ Entre P et V. دابا عندي le corps طالع، la vitesse ديما كتمشي لينا مع le mouvement، هذه هي la vitesse، انا رسمتها هنايا، عفوا خربقناها. Donc نديروها بلون مغاير هنا، ها هي vecteur vitesse، ها هي وهذه اللي بالاحمر راها كتمثل ليا vecteur vitesse. Vecteur vitesse ديما la direction ديالو، le sens ديالو هو le sens de mouvement. Donc vecteur vitesse طالع كيبدا من G وطالع، و P كي دايره نازله. Donc شناهي l'angle qui existe entre هاد les deux vecteurs V et P؟ C'était 180، 180. وحنا كنعرفو بان ال cosinus ديال 180 شنو هو؟ هو ناقص واحد. Donc هاد ال cos كامل نبدلو بناقص واحد، و P هي mg و la vitesse عندي la masse c'était 2 kilogrammes، g هي 10. و la vitesse واقيلا حتى هي جوج، جوج جوج هي ربعة، ناقص 40 joules، ناقص 40 watts، moins 40، وانا داير 40 watts. Donc ما كتبتش ربعة مزيان، ناقص 40 واط. هادي هي la puissance ديالها. Donc هي P، هي P fois V، P fois V fois cos 180. علاش درنا 180؟ حيت le corps طالع نيشان و le poids هابط. Donc vecteur vitesse غادي يكون راسي وغادي نحو الاعلى، vertical et donc يعني dirigé vers le haut, mais P est vertical et dirigé vers le bas. Donc l'angle qui existe entre P et V est 180, donc P fois V fois cos 180. Le cos c'était moins, P هي mg, cos 180 هي moins 1، غتخرج لنا la puissance en watts اللي هي moins 40 watts. دابا صايبنا dans le cas de translation، غادي ندوزو le travail de F et le travail de P. Puisque هنا les frottements ما كاينينش، وتتبقى فاش درنا حنا la somme des moments لقينا تيبقاو غير deux moments، هي le moment de T2 F2 et le moment de F. Donc le travail de P ou moins le travail de F ou moins le travail de F2 ou le travail de F2 ou moins يعني هو moins le travail de P، وبالتالي نقدو نوجدو le travail de F و le travail هو يكون l'opposé ديال P اللي هو 5.026 و la puissance غتكون كذلك هي 40، ولكن حنا نبرهنو عليها بهاد الحال. Travail de F, la force appliquée par F2 sur la poulie. عندنا mouvement de translation، من تتكون عندنا mouvement de translation لا رجعتي للعلاقة اللي درنا في الأول، le travail هو le moment multiplié par delta thêta. وحنا هاد le corps قال لينا شحال غيدير دورة كاملة، من غيدير دورة كاملة هاد delta thêta égale 2 pi، الزاوية اللي يكون دار بها هي 2 pi من تيدير دورة كاملة. Donc هاي avec delta thêta égale 2 pi، و le moment وجدناه قبيله هو F fois R. نعاودو نرجعو للشكل ديالنا، le moment ديال F هذا هو F اللي هو positif fois هاد la distance هي R، ومن هاد le corps غيدير دوره كامله. مثلا الا علمنا هاد l'angle هادي وبدا من هنا ودار بحال هكذا، راه l'angle اللي دار بها هي 2 pi. Donc le travail de F نقدو نديروه هو كما قال لنا الدرس ديالنا، بما ان هذا الجسم اللي نطبق عليه F تيدور، غادي نديرو ليه le moment ديال القوه F مضروبه في delta thêta، غنكملها لتحت، مضروبه في delta thêta، هنا عفوا تساوي. هذه هي العلاقه اللي عندنا. شنو هي delta thêta؟ قلنا من غيدير دوره كامله هي 2 pi، وشنا هو le moment de F، بما ان F هادي راه F، بما ان F راها تدور في محل موجب هي F fois la distance، و la distance شنا هي؟ هي R كبيره. Donc هنا في الحقيقه ما عندناش vecteur، هي le module de F multiplié par R، ونجمعوهم ويعطينا العلاقة هي مكتوبة بطريقة أحسن. Donc هي le moment هي F fois R، delta thêta égale 2 pi. Donc هذا غادي نعوضها F fois R fois 2 pi، وحنا مولفين نكتبو 2 pi هي الأولى fois F fois R. Application numérique غادي تخرج لينا هي المقابل ديال الوزن، حيت ما كاينش شي واحد اخر شي قوه اللي كتشتغل على البكره الا F و T و F 2، و F 2 عندها علاقه مع الوزن تاع الجسم. Donc بقى لينا la puissance، la puissance de F عاوتاني عندنا يعني عندنا rotation، donc غنديرو العلاقه هي le moment fois oméga. Donc P de F هي le moment fois de F fois oméga، oméga هي V على R. عندنا علاش درت V على R؟ غنشوفو علاش. Le moment de F و F fois R هو عاد شفناه هنايا. علاش درنا؟ نرجعو للشكل ديالنا، حيت هاد la vitesse هادي اللي كاينه هنا، la vitesse ديال le corps C هي la vitesse ديال هاد le point هادي، شتيها؟ وهاد le point شحال كتبعد على المركز ب R. صغيره. Donc V ديال هاد le corps C est égal à R صغيره fois grand V. V كتساوي R fois oméga نتاعو. Donc هاد V هادي نتاع هاد le corps C شنو كيساوي؟ هو le rayon فين لاصق le corps C إنا بكارة في بكارة صغيرة، le rayon R صغيرة multiplié par oméga ديال le corps كامل. و اوميغا ما عندهاش علاقة مع R صغيرة ولا R كبيرة، علاقة ديال الجسم كامل هاد oméga. Donc oméga شنو هي هاد اوميغا؟ ما هي الا la vitesse du corps مقسومة على le rayon فين لاصق. داكشي باش درنا le rayon صغير. Donc ها هي عاوتاني هنا، داكشي علاش درنا oméga égale V sur r صغيرة، le moment de F égale F fois r، ونعوضو هنا ويولي لنا P de F égale le moment F fois R multiplié par V sur R صغيرة. وغنمنع نعوضو بالارقام، les distances يكونوا بالمتر اصلا، واخا ما حاولتيش تختزلو ولكن يكونوا بالمتر بالاحسن. و V هي جوج، غتخرج لنا moins 40 واط. هنا خص تكون عندي l'unité، تكون عندي الواط هنا، W نسيتها هنا نزيدوها. Donc W moins 40 واط هي كاينه، moins 40 واط هنا غادي نديرو watt، c'était W moins 40 واط. وهنا كنودعكم وكنطلب لكم نجاح ان شاء الله.